Сергей Плахтийы чиныджы презентаци ацыд Дыгуры районы сӕйраг чиныгдоны. Авторӕй ныффыста зындгонд ахуыргонд, онколог Тахъулты Уырысханыл. Мадзалы бацархайдтой районы дохтыртӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕ, горӕты цӕрджытӕ, стӕй профессоры хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ студенттӕ. Чиныджы ӕвдыст цӕуынц Тахъулты Уырысханы царды хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ профессионалон фӕндаг. Уымӕй уӕлдай, кӕмӕн баххуыс кодта, уыцы пациентты аргъгӕндтӕ онкологӕн. Кӕд киунуги фӕрци ӕрӕмбурд ан, е уоми дзурд цӕуй не мзӕнхонбӕл, Тахъулти Урусханбӕл. Е адтӕй кадгин лӕг, ма киунугӕ хӕсдзӕнӕй адӕмӕн фиццагидӕр хуарздзийнадӕ уой медӕги, ӕма ка адтӕй, уой зондзӕнцӕ. Хеуӕнттӕ хӕстӕгутӕ дӕр ӕй нимайдзӕнцӕ, зондзӕнцӕ ма сӕ сувӕллӕнттӕн дзордзӕнцӕ. Гъенур ирӕзгӕ фӕлтӕр ка ӕй, етӕ ба ку баргъӕуонцӕ киунугӕ, уӕд сӕмӕ, ӕвӕдзи, кӕмӕдӕрти си хуарз сагъӕстӕ бацӕудзӕнӕй, цӕмӕй етӕ дӕр хуарз адӕм си рауайонцӕ, гъе уой туххӕй.